fat, det kan ikke være sandt. Hvad? Det er Kuulu. Kuulu! Mun pitäis! Päästäkää mut irti! Päästäkää mut irti! Hei, pidäs kiinni! Okei. Päästä irti! Päästä irti! Okei. Ja helt, du fattar ikke fitusen i sig. Hvers vegna komst du aftur? Simpi, jeg átti engan þáttíð. Du hører ikke til her. Men jeg ber om tilgivelse. Vær så snill. Hør på ham. Stille! Første gangen du kom, ba du meg om å dømme. Det gjør jeg nå. Du forvises! Nei! Nei! Som skal Gauaksi punannut omena ei Og dauver Boreder Han kan inte jagas långt nog härifrån En otäcklig gamlet Som skal Att han är ju kursen en lyst Punannut omena ei Gauver Stig från landet, mens du kan det! Drager förreder så usel en skam falada.